Mon pas teppa' èfoto, pas teppa'na angangan. Pas maso' ka Facebook kan ta' nyaman bârâmbâghân. Lerres napa bhunten? Dhâddhi sampèyan mon teppa'na èsyuting, engkep, Pak. Èngghi. Moga-moga dhâddhi amal ibadah sè èkatarèma sareng Allah. Bhunten, dhân kaulâ matè manjheng ta' bit-abit. Biyasana palèng sakonè' dhân kaulâ 2 jam. Bâca kita marè la temu aghellâ'. Bhunten, dhân kaulâ pun terro ngormat, èngghi. Insyaallah sekitar palèng abit setengah jam. Cocok ta' cocok? Saè bitong, dhâggi' manabi èbâ' setengah jam, mèghâ tegghu' dhibi' marèna. Moga-moga dhâddhiyâ kabhâghusân dhunnya akhèrat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan khalaqana wa ja'alana min ibadihi shalihin. Hamdan ahdana ila sabilihi, sabilil huda wat taqwa wal iman. Hamdan arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para tokoh-tokoh masyarakat, para bângaseppo, para asatidz, kong-langkong ajunanèpon Kiai Haji Nur Khalis, sè abdhina adu'aaghi, moghâ-moghâ beliau èparèngè sehat wal afiyah, èparèngè lanjhâng omor, èparèngè berkat omor. Amin ya rabbal. Sareng sadhâjâ kiai sè laèn sè abdhi dhâlem ta' bisa nyebbhut asma moljâ ajunan sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ajunan. Wabil khusus aparat kepala dhisa setempat, dhân kaulâ adu'aaghi moghâ-moghâ dhisa ka'dinto dhâddhi dhisa sè èrahmadhi sareng Allah. Penno kalabân kabhâghusân, penno kalabân barokah. Amin ya rabbal. Èjhâuwaghi dhâri bâlâi. Amin ya rabbal alamin. Jam'iyah Hadra Al-Mustaqun sè ampon molaè ghellâ' melantunkan sholawat kantos dhâggi' akhèr. Dhân kaulâ adu'aaghi kalabân du'a Al-Habib Bakir Jakarta. Pernah hadir è Majelis Pemuda Bersolawat At-Taufik è Sampang. Ponapa du'ana? Moghâ-moghâ maso' ka sowarghâna Allah sareng bhâng-terbhângnga. Bâ, ma' ta' ngoca' amin sampèyan. Allahumma. Karena molaè ghellâ' nèka kantos akhèr, Masya Allah, sakè' nebbhu terbhâng nèka, Pak. Lerres napa bhunten? Ma' ta' ngoca' amin sè èdu'aaghi. Oh, amin. Amin terakhir. Maka beliau jhughân adhâbu, "Mon nyarèya manto tokang terbang." Anapa? Mon ghighir ta' kèra ka sè binè', ghighir ka terbângnga. Moghâ-moghâ kalabân barokahna sholawat, èngghi, na' poto mangkèn sè salameddhin dhâddhi na' poto sè shaleh. Wabil khusus hadirin, hadirat sè ajunan rabu dâ' ka'dinto tempat. Panjhennengngan aluwangngaghi bâkto. Wabil khusus mangkèn nèka bânnya' lako, èngghi? Namen bâkto ta' namen? Jadi, ini aja pakai, jadi aku tanya lagi. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ sadhâjâ amal panjhennengngan èkatarèma sareng Allah. Para rabu, pangajiân ka'dinto sèttong tèngka sè cè' rajâna ghânjhârânna. Èngghi? Wabil khusus diisi dengan sholawatan, wabil khusus dhâggi' diisi jhughân kalabân du'a. Rabuna ajunan dâ' ka'dinto tempat, rabu bisaos, ka'dinto ghânjhârânna ampon bânnya', wabil khusus masenneng shahibil bait, shahibil hajat. Kèyaè rabu, panjhennengngan rabu, senneng ta' senneng shahibil hajat? Mon saompamana kèyaè ta' rabu, panjhennengngan sè rabu, kan ta' nyaman parembhâghân. Pasèra sè negghu' emmik. Otabâ kèyaè rabu, sampèyan ta' rabu. Pas ghulâ apidatoa kenapa? Pernah ghulâ sèttong bâkto è Rampènang nèka terpa'an ojhân para rabu, onjhângan 300 sè dâteng 20. Korsèna lalo kabbhi. Ghulâ ghi' nèkèr-pèkkèr pas maso' ka panggung, èngghi. Entar ka panggung, naè' ka attas panggung. Engko' rè ma' rèket ta' patè ghenna, ca'na ghulâ. Pas apidato ka korsè. Pas ghulâ ngolok sè dhu para orèng, "Ngallè, torè ka dâ'en roma bhâi," ca'na ghulâ. Jhâ' neng-enneng è korsè, alhamdulillah, ngallè. Kèng ghulâ ngoca' ka shahibil bait, shahibil hajat, "Dina sampèyan, jhâ', anu, jhâ' napa nyamana, jhâ' ter-keter, jhâ' kobâtèr. Sanaossa sè rabu 20, 30, èngghi. Niyaddhâ pagghun ècatet sareng Allah. Mon bâdâ lebbina berkat." Jhâ' ghulâ ghi' ta' marè sampèyan aghellâ' kan. Adâ' remma parembhâghân. Ternyata rèng ka'anto ter-pènter kabbhi. Ta' osa pidato pon sanèka. Èngghi, ghulâ ngoca' lebbina berkat, kan ghulâ nyambi mobil, èngghi. Saè pamaso' marèn nèka. Alhamdulillah. Kèng namong alhamdulillah ka'anto èparèngè kompak, èngghi. Panjhennengngan masenneng orèng. Moghâ-moghâ èpasenneng sareng Allah. Allahumma. Nèkanè hajhâddhâ orèng. Moghâ-moghâ èparèngè tekka hajhât sareng Allah. Allahumma. Jhughân sadhâjâ kabhâghusânna panjhennengngan èkatarèma sareng Allah. Shahibil bait, shahibil hajah, Bapak Zainul Hasan sareng Ibu Nafilah sakaluwarga, wabil khusus Bapak Ali, wabil khusus sè ngonjhâng dhâng kaulâ dâ' ka'dinto tempat, èngghi ka'dinto Bapak Khairul Anam, rèng seppona Khairul, Pak. Èngghi, ini aja tak gigir kadhâ', Pak, mongap kabbhi, ghi, buru ini. Sapa, Ibu? Ka'dinto sè ngonjhâng dhâng kaulâ, dhâng kaulâ adu'aaghi, moghâ-moghâ niyat amal kabhâghusânna, niyat dhâddhi niyat amal kabhâghusân sè èkatarèma sareng Allah. Nafilah ka'dinto bâdâ è dhâng kaulâ, bâdâ è Ummul Qura. Alhamdulillah, mangkèn ampon èkaronèaè pottra. Èngghi, ampon la cè' sampornana èparèngè nè'mat sareng Allah. Moghâ-moghâ nè'mat ka'dinto kabhârengnga kalabân kasokanna Allah. Èngghi. ètoronin kabhâghusân, barokah, kajembhârân, kasalameddhân. Amin ya rabbal alamin. Pon, dhân kaulâ sung-langsungan bisaos para rabu. Kiai Nurkholis ghi' bhuru adhâbu, jhughân salaèn salameddhân akèka, èngghi? Ngaholèn, èngghi? Saè nèka. Dhân kaulâ mator para rabu, panjhennengngan sanaossa nangghâ' salameddhân. Nèka mon bisa jhughân niyataghi ngaholèn bângasep. Saompamana aghâbây roma marè èkeramik, èngghi? Asalameddhân. Niyataghi jhughân terro ngaholna bângaseppo. Mellè mobil anyar otabâ ghi' bhuru mellè mobil, sanaossa ta' anyar, pas panjhennengngan aghâbây lom-koloman nè'-kènè'an, onjhângan nè'-kènè'an, jhughân niyataghi salaèn salameddhân, niyataghi ngaholèn bângasep. Karna aponapa? Ghânjhârânna bânnya'. Bahkan è dhâlem sèttong riwayat, èpakon pabânnya' niyat. Contona panjhennengngan andi' nè'mat sè èparèngè sareng Allah pas aghâbây sabellâsân, aghâbây malem Jum'adhân otabâ aghâbây pangajiyân. Nèka jhâ' cokop aghi sèttong niyat bisaos. Jhâ' cokop aghi salameddhân, jhâ' cokop aghi ngaholèn. Mon bisa, alhamdulillah. Sapè ngandung, pamaso' kèya. Èngghi. Otabâ nè'-binè' la ta' patè cerèmè dhâlem sabulân, sokkorè kèya. Bânnya' ghellâ', berarti bânnya' ghi' sè cerèmè rèng. Kadhi ponapa ghânjhârânna? Èdhâbuwâghi dhâlem sèttong riwayat Imam Syafi'i adhâbu, "Falahu ajrun tammun." Maka èkaandi' orèng ghellâ' ghânjhârân sè sampor. Kèng tapè sènga' bânnya' niyat pas nyambelli pètè'. Ghi' mon dâpa'-andâpa', kèng mon mangkèn nèka kan embi', èngghi. Bu, awa-kowa marèna. Moga-moga èkatarèma sareng Allah. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Lanjut, nih. Alhamdulillah. Mangkana semangat mulai ghellâ' nèka. Lan awa-kowa marèna. Otabâ nyatè, èngghi. Dhâri ka'dinto dhân kaulâ adu'aaghi, moga-moga niyat sadhâjâna èkatarèma sareng Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Andi' ana' nèka malarat. Malarat. Mon aghâbây nyaman. Bânnya' binè'an sè aghâbây. Terros napa, Bunda? Dhâng-kadhâng saporana, moga-moga sè ta' ngaghungè pottra, moga-moga dhuli èparèngè ngaghungè pottra. Dhâng-kadhâng makè la aghâbây saarè lèma kalè. Ma' binè'an malolo sè aghellâ'. Lakè'an ta' patè aghellâ'. Kè' tengnga mon lèma kalè. Mon ghi' ta' èparèngè sareng Allah, dhâng-kadhâng sè dhâddhi nèka sè ta' patè andi' karep ka sapa? Dhâri sabâ, marèna nyèram bhâko, pas otabâ marè makanè sapè, ngghi. Pas sè binè' dhâri dâpor, ngghi. Ngghi la dâremma polè la andi' hajat, la bes-kibessaghi la sana. Aduh, lah, dâremma nèka. Adâ' ana'na bâu sapè nèka. Sènga', Ma', ana' nèka amanah, ghi. Maka dhân kaulâ mator dâ' Nafila sareng lakèna sokkorèn, alhamdulillah, èparèngè na' poto. Allahumma. Maka dhâri sokkor ka'dinto salaèn Nafilah sareng rakanna, sareng kaluwargana mator alhamdulillah, mangkèn nèka nangghâ' pangajiyân, ngonjhâng ajunan sebagai rasa tasakkuran dâ' Allah. Ya Allah, ajunan aparèngè nè'mat dâ' abdhina, ajunan aparèngè ponapa nyamana amanah dâ' abdhina berupa ana' poto, moghâ-moghâ dhâddhi ana' poto sè saleh. Èparèngè sehat wal afiat, amin ya rabbal. Itu nomor sèttong, sokkor. Sè kapèng duwâ', salastarèna asokkor, Pak. Ghi, Pak, ghi. Nyo'on du'a. Karena parjhâlânan na' poto nèka para rabu ghi' lanjhâng. Mangkèn nèka, Pak, nèka kan bâdâ sè seppo, bâdâ sè ngodâ, èngghi? Saporana kaulâ ca'-lonca'. Molaè tokang syuting, palèngar molè. Lan kaulâ cè' bhâjâna. Otak molaè ghellâ'. Ampon, cokop. Lanjut, èngghi. Saporana kaulâ aghâjâ' ghi, Pak, ghi. Kaulâ naghâng kaulâ bâk paya pas nempo manjheng. Mangkèn nèka, Pak, na'-kana' laèn, Pak. Laèn katèmbhâng na'-kana' lambâ'. Terros napa? Panjhennengngan sè omor 50, dhân kaulâ saos mangkèn nèka omor 39, Pak. Ghi' ngodâ kaulâ, Pak. 39 para' 40. Dhân kaulâ lambâ' ghi' mèlo bensin nèka 700, ghi' enga'. Mangkèn la 10.000, Pak. Lambâ' nèka dhunnya nèka tennang, Pak. Sanaossa 24 jhâm saarè, 24 jhâm. Lerres napa bhunten? Mangkèn nèka saarè 24 jhâm. Manossa 24 jhâm ta' cokop, Pak. Kèng alhamdulillah, Allah aparèngè teknologi. Èngghi, Pak. Mon lambâ' sanaossa padâ, saarè 24 jhâm samèya kadhiyâ mangkèn. Orèng lambâ' nèka mon nelponna ka Saudi, nambu entar ka wartel. Lerres napa bhunten? Mon terro nyamana nambu nongghu kol 12 malem. Lerres napa bhunten? Mangkèn, Pak, akibat perkembangan zaman, wabil khusus bâdâ HP, Android, akadhiyâ nèka, subhanallah. Makè la bâdâ è lem jeddhing sambi kong-nèngkong. Lerres napa bhunten? Wabil khusus mangkèn nèka napa sè tadâ' è HP, wabil khusus WA. WA nèka ca' Inggris, Pak, WhatsApp, can rèng Madhurâ WhatsApp. Mangkèn nèka para rabu è status, Masya Allah, guys. Bânnya' karèn berkat è adâ'ân, guys. La maso' ka Facebook. Èngghi. Maso' ka WA. Dhân kaulâ mator saka'dinto para rabu, nyo'on pangapora, lakar lerres, èngghi. Perkembangan zaman ke depan, na' poto sè èsalameddhi mangkèn ka'dinto para rabu, tidak akan hidup di zaman ini, akan tetapi hidup di zaman yang akan datang, 25 tahun yang akan datang. Pas kadhi ponapa perkembangan bâkto ka'dinto. Moghâ-moghâ èparèngè dhâddhi na' poto sè soleh, kuat iman, kuat Islam, èparèngè dhâddhi na' poto sè salamet. Allahumma. Ghulâ andi' TikTok, Pak. Silakan like and subscribe. Èngghi. Sè HP Android, sè HP Note nè Note ongghuwân makè, Pak, sampè' kiamat ta' kèra bâdâ nèka. Ghulâ, Pak, è lem TikTok nemmo kata-kata. Bukan mangkèn kata-kata malolo, Pak. Mangkèn bân kata-kata baik. Pas bâdâ ghulâ ngabâs è TikTok nèka orèng nyopir truk. Kata-kata, "Gumban lo trepaan paya kok." Nèka, Pak, jhâman mangkèn nèka, Pak. Ghi, Pak, ghi. Napa kata-kata? Èjemmor malolo, ta' èkala'a. Tolos kerrèng. Partanya'an malolo ta' èpènta'a. Tolo sè kala orèng. Lerres napa bhunten? Paghi' bâdâ polè terakhir kata-kata na'-kana' mangkèn, "Kumaha maruda ledda'." Lerres napa bhunten? Mon sè towa ta' kèra ngartè ghuna ghellâ'. Bânnè saè-saè kèna kata-kata. Lerres napa bhunten? Ya, Facebook, TikTok, nèka saè, Pak. Kor ghuna'aghi dâlem akadhi mangkèn tokang syuting nèka, tokang ngangghuy HP nèka, Masya Allah. Maso' ka Facebook napa IG nèka? Nèka para rabu, karna mangkèn pangajiân pas maso' ka Facebook para rabu. Nèka manabi bânnya' orèng sè ngabâs, "Faman dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi." Sapa orèng sè nonjhu'aghi dâ' kabhâghusân, bân orèng ghellâ' sè ètonjhu'aghi otabâ sè tao dâ' kabhâghusân ngalakonè kalakowan kabhâghusân ghellâ', maka orèng sè nonjhu'aghi, baik secara langsung otabâ ta' langsung, nèka pagghun sè ollè ghânjhârân. Allahumma. Nèka. Moga-moga katarèma, saudara. Dâri ka'dinto nyo'on du'a. Moga-moga na' poto sè nyamana Muhammad Hasan Widat Abdullah Widat. Ancon nyamana nèka, Pak. Mongguan lebihan bân kereta api. Mon mangkèn nèka ghi, Pak, ghi. Nyamana nèka, Masya Allah, mon ta' lanjhâng, ta' kobâsa. Terros napa bhunten? Mon rèng lambâ', rèng lambâ' ka sapa? Mon lahir arè Jumat, Jumadin. Saporana sè nyama Jumadin. Bâdâ-bâdâ. Kamma orèngnga. Kanto-kanto. Kamma Jumadina. Nèka kanto kadâ'-kadâ'. La disebbhut nabuwi ri-berri. Kanto, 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 Pak Jumadin. Kanto Pak Jumadin. Kadâ' Pak Jumadin. Kadâ' Pak Jumadin. Kèrèng Pak Jumadin. Oh. Tepuk tangan untuk Pak Jumadin. Saporana Pak Jumadin. Nèka kepikep-sekep Pak Jumadin. Nah, dia jual Pak Jumadin. Saè, tonggu polè. Taon ini ngono kok emmè. Berarti lahir hari Jumat nih, kalau. Ngghi. Orèng lambâ' kan sanèka, ngghi. Masya Allah, mon mangkèn nèka, Masya Allah, para rabu ghi bâdârikan, bâdârikan, bâdârikan. Ya, torèn, kèng sè penting maknana saè, wabil khusus manabi bisa parèngè asmana Baginda Muhammad otabâ Ahmad. Aponapa? Sanaossa ta' èsambhudhâ èolokka Muhammad otabâ Ahmad, ka'dinto parèngè asmana Baginda Nabi. Èdhâbuwâghi dâlem sèttong riwayat, manabi ana' èparèngè asma Ahmad otabâ èparèngè asma Muhammad è adâ'ân, yata'allaqu bi nabiyyina wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ana' ghellâ' ahubungan sareng Baginda Nabi. Maka moghâ dâpa' ka dhâbu sè ghellâ', èngghi ka'dinto dhâbuna Kè Nur Khalis, moghâ-moghâ kalabân sholawat ollè syafa'at Baginda Nabi Muhammad. Jadi sèttong, tasyakuran ghi, Pak, ghi. Sè kapèng duwâ', nyo'on du'a. Du'a nèka, Pak, penting. Karena ad-du'a'u silahul mu'minin, du'a nèka senjatana orèng mukmin. Namong palèng mandhina du'a. Èdhâbuwâghi sareng sèttong habib. Èriwayataghi bâdâ orèng acabis manabi ta' kèla bâdâ Al-Habib Abu Bakar As-Segaf. "Ya Habib, wahai Habib, abdhina nyo'on du'a dâ' ajunan." Adhâbu ghellâ' Habib, "Bâ'ân andi' rèng towa binè'?" "Èngghi, Habib." "Pènta bâ'ân mènta du'a dâ' rèng towa binè' ghellâ', karna du'ana rèng towa binè' lebbi mandhi bân du'ana 70 rèng wali." Nèka, Pak. Bhunten kaulâ pernah mèreng, Al-Habib Abdul Qadir Ba'abud Probolinggo pernah adhâbu, "Laisa baina du'ail walidati liwaladiha hijabun." Sobung è ka'andi' du'ana rèng towa binè' ka ana' potona nèka hijab, langsung maso' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa ma' rèng towa binè', Pa'? Èghi samè rèng towa lakè', kènto rè ghi'-ghi', ghi', Pa', ghi'. Sè ngandung nèka sèra, Pa'? Ma' ta' patè ajâwâb nèka. Sè ngandung nèka sèra, Pa'? Nè' binè'. Sè mangandung, Pa'? Pènter. Rèng towa binè' nèka ghi', Pa', ghi'. Nalèkana ollè 2 bulân, 3 bulân, wâ'-uwâ'ân. Lerres napa bhunten? 6 bulân, 4 bulân, 6 bulân, 7 bulân, tabu' tamba rajâ. 8 ka 9 malendhung, Pa'. Èngghi? Berrâ' ta' berrâ'? Entar ka to'-petto' èsambi, entar ka pasar Pakong èsambi. Entar ka Pantan èsambi. Jhâ' sakèng bâdâ patoro'an, èpatoro'. Lerres napa bhunten? Mon sampèyan ta' parcajâ berrâ'ân rèng binè' ngandung, marèna ngala' bâta duwâ'. Pas èkèttaghi ètabu'. Ta' osa saarè, Pa', 3 jhâm. Nèka binè' bârâmpa bulân, Pa'. Lerres napa bhunten? Marè nèka bâktona lahir kalowar, Pa'. Entar ka puskesmas otabâ ka rumah sakè', atowat, Pa'. Sakè'. Sakè', sakè'. Kalowar, Pa', 3 kilo. Ma' bisa. Jhâ' sè maso' nè'-kènè'. Sè kalowar 3 kilo, aduh. Terros napa bhunten? Mangkana atowat sè binè', Pa'. Ambu apa ta' ngandung apa polè? Ollè sataon ngandung polè. Sè lakè' nyaman kok roko'an. Marè yâ, kalowar yâ. Ma' bâto'an. Sè binè' aperrang, lerres napa bhunten, Pa'? Aperrang kalabân, Pa'. Abu, Pa'. Sakè' kasoma. Maka èdhâbuwâghi orèng nalèkana matè, è dhâlem nalèkana ngalahèrraghi pottra, ngalahèrraghi pottrana, èkoca'aghi matè syahid. Allahumma. Apa? Jhâ' kassa', Pa', Masya Allah, sè kalowar. Oh, ya Allah. Sè lakè' nyaman. Ghun palèng, lèlèng patèlèng è lowar palèng. Bu' masih, bu' aroko', aroko'. Marè, marè. Alhamdulillah. Ngghi. Nèka parjuwanganna rèng towa tambu è kanto rèng towa binè' nèka nyosowèn, Ma'. Sè palèng saè nyosowèn nèka 2 taon. Haulaini kamilaini èdhâbuwâghi dhâlem sèttong ayat 2 taon, Pa'. Kèng tapè bânnè ghun nyosowèn ana'na, Pa'. Pon, entar kabbhi ta' osa apa. Lerres napa bhunten? Berrâ' ta' berrâ'? Berrâ', Pa'. Maka du'aul walidah, du'ana rèng towa binè' nèka mustajabun. Dhâri ka'dinto dhâng kaulâ mator, Nafila, du'aaghi bân bâkto. Èngghi. Na' potona, karna na' poto nèka salaèn nè'mat, salaèn amanah, dhâng kaulâ mator manabi bâdâ imtihan, investasi rèng towana dhunnya akhèr. Panjhennengngan investasi dhâri bângaseppo-bângaseppona panjhennengngan jhughân dhâng kaulâ. Akadhi tim hadra ka'dinto maos shalawat, ghânjhârânna bânnè ghun dâ' tim hadra, namong jhughân bângaseppo-bângaseppona. Allahumma. Èngghi, mangkana è dhâlem sèttong riwayat hadis èdhâbuwâghi, baginda Nabi adhâbu, rèng seppo sè bâdâ è lem kobhur, nalèkana ngabâs na' potona ngalakonè bhârâng bhâghus, ponapa ca'na rèng seppo sè bâdâ è lem kobhur? Fastabsyaru, jembhâr. Kaulâ langsung ca' Madhurâ, Pak, ghi, Pak, ghi. Ta' osa ca' Arab, lanjhâng ghâllu, Pak. Sampèyan ta' ngartè, kaulâ ta' hafal, Pak. Dhâddhi nyaman parembhâghân. Terros napa bhunten? Marè nèka, Pak, namong manabi rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur ngabâs na' poto nèka kalakowanna ta' bhâghus, adu'a rèng seppo sè bâdâ è alam kobhur, "Allahumma alhimhum," ya Allah, parèngè ilham, parèngè hidayah na' poto abdhi. Maka Widad nèka manabi terros, moghâ-moghâ lanjhâng omor berkat Allah. Terros èparèngè sehat, terros sampè' dhâddhi na' poto sè èdhâbuwâghi ghellâ', na' poto sè soleh penno kalabân manfaat kabhâghusân rèng towana ollè. Nèka ghi' andi' ana' sèttong, andi' ana' 12. Andi' ana' bânnya'. Terros napa bhunten? Maka panjhennengngan ngaghâli tello' sè èbhâkta orèng sè sobung omor, èngghi ka'dinto sala sèttongnga waladun shalihun yad'u ila walidayhi. Na' poto sè soleh, sè solehah, èngghi. Sè adu'aaghi dâ' rèng towana. Moghâ-moghâ dhâddhi na' poto sè soleh. Bân na' poto mawon nafilah sè bhâkal èparèngana sareng Allah. Allahumma. Mon sèttong ta' cokop nèka, Pak, ghi. Moghâ-moghâ sadhâjâna dhâddhi na' poto katoronan sè soleh, sè soleh. Allahumma. Sè terakhir. Pak, ana' nèka, Pak. Terakhir, Pak, terakhir, Pak, marè nèka, Pak. Mon sampèyan terro andi' ana' poto sè soleh, ghi, Pak, ghi. Otabâ na' poto sè solehah. Allahumma. Nèka dâri ghâbây, jhâ' bân-sarombân. Jhâ' bân-sarombân. Dhâggi' nalèkana sampèyan pas mondhuk, pas ana'na ta' bisa hafal, ta' bisa nano, jhâ' sala'aghi sèra, Pak. Sala'aghi eppa'na bân embu'na. Mè' pola dhâbuna sè ghellâ', ghi. Malè makanè sapè langsung. Embu'na dâri dâpor omong-diromong, anu, enggak sopa, oh, embu'na. Padâ soma lampir langsung. Aduh, remmen. Kan? Coba torè, ya torè, ngghi. Biyasana mon lèng matèlèng, ngala' lèng matèlèng, ana' lèng matèlèng ghi dhâggi'. Maka pas semangat. Lerres napa bhunten? Maka èsunna'aghi sanaosa ponapa nyamana manabi bâdâ pangantan anyar, manabi akompol lalakè binè, kor binè sessa, binè rèng laèn. Ngghi? Èpakon mondhut wudu. Èpakon asolat dua rakaat. Mon bisa ngatammaghi Yasin. Jadi ta' marè, aduh, iku. Sampèyan nèka èbâlâi mala ennep. Ngghi, pon. Lakar ta' bisa sampèyan nèka, Pak. Ngghi. Dhâddhi sanèka bhâi. Kan marè ajhâmo ghi, Pak, ghi. Kan marè ajhâmo ghi, Pak, ghi. Ajhâmo napa rè kanten? Tangke, Pak. Ngghi, Pak. Ini ta' osa ngala' wudu, kon maca bismillah bhâi. Bismillah, botek, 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 Pak. Kor botek aja angghuy, Pak. Anapa? Èdhâbuwâghi dhillu, "Punten, kaulâ bânnè aghâjâ' nèka, Pak. Ongghuwân, Pak." Aghâma nèka ta' kèng kaghâjâ'in, ros napa bhunten? Kèng tapè mon pas kaulâ pololo molèn ghellâ', faslun, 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 ngantok sampèyan, Pak. Bilâ sè molè, iyâ, èkoca'. Ros napa bhunten? Mangkana nambu èkala' nan-nonan. Èngghi? Ghi kor jhâ' lebbi setengah jam, Pak. Èngghi. Enten mending salebbi-lebbiyan nèka. Lanjut, ta' lanjut? Èdhâbuwâghi dâlem sèttong riwayat, orèng nalèkana akompol bân kaluwargana pas kaloppaèn maca bismillah, masyaallah, kalangkong. Nèka èampongè sètan, Pak. Èampongè sètan. Dhâddhi sampèyan mon ta' terro èampongna sètan, bismillah, bismillah. Kok jhâ' nyèng-ranyèng, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Adâ' makè ana'na bân kompoyya tao kèya. Èlem atè, ngghi. Nah, sè binè' maca bismillah. Mon bisa, Pak, mon bisa. Ghi pon jhâ' marèn dâri tegghâl, dâri kandhângnga sapè, pon, Pak. Nèka sampèyan kan aghâbâyâ ana', ngghi? Padâ so orèng aghâbâyâ rotè, ghi, Pak, ghi? Kan bahan-bahan nambu èsiapaghi. Lerres napa bhunten? Tempat nambu bersè, soccè, ngghi? Bân lain sebagainya. Ana' sanèka kèya, Pak. Ajhâmo pateppa', Pak. Èngghi, tellor, bânnya' tellor, sè ngatè-ngatè, Pak, terakhir. Masalah tellor. Kan tellor, bânnya' tellor, èngghi. Mon tellor ajâm astrolog, jhâ' kajhâmo, ètol. Èngghi. Anapa? Ajâm sregghep neng-enneng, sregghep neng-enneng, sregghep neng-enneng, sregghep neng-enneng. Tellor ajâm astro. Mon tellor ajâm Madhurâ, sèpa', Pak. Anapa ajâm Madhurâ itu mon sregghep ghi' buru, Pak. Apa ongghuwân nèka, Pak? Ghellâ' malolo sampèyan. Lanjut, lanjut. Marè nèka tellorra bânnya' sèpa' nèka, Pak. Ora jhâ' sampè' tello'. Ya, lagi. Mon tello', Pak. Mon sèttong tambah duwâ'. Ngi, ngi. Bâdâ sè lebbiyân anuan polè, Pak. Tellorra napa? Ajâm katè. Nèka bâdâ kètab, Pak. Bâdâ kètab, Pak. Ajâm katè nèka kan kèngèng, Pak. Kèng nyorsor. Mak bâto'an tadi. Torè, torè. Saporan, saporan. Nèka bâgiyân bâdâ binè'an nèka, ngghi. Katèmbhâng rajâ tapè ca'na nyorsor. Samonè masalah ollè. Lerres napa bhunten? Dhâddhi ajâm katè, ngghi. Ghulâ andi' ajâm katè. Enten tè bherri'na. Ajâm katè nèka makènè', kènè' bher-kabher, Pak. Lerres napa bhunten? Bân ajâm la. Dhâddhi mangkèn tellor bânnya' èatorè, tellor ajâm kampong èatorè, mon bâdâ tellor ajâm katè pabrik ngaddu, Pak. Pabrik pènan. Adâ' nèka samalem aghunjung gempa bumi. Loh, nèka bânnè anu, Pak. Kan èdhâbuwâghi mon sè lakè' akarep, sè binè' akarep, padâ akarep, Pak. Nèka mon terro aghâbây ana' sampèyan, Pak. Sè binè' akarep, sè ana' padâ akarep, pas akarep, Pak. Dâremma ollè, karep, Pak. Teppa'. Mon pas sè lakè' akarep, sè binè' ta' akarep, salajâ, Pak. Lerres napa bhunten? Pas dhâddhi rep-karebbhân, Pak. Dhâddhi nambu akarep, dhâddhi bânnè ghun sè lakè' sè ajhâmo, sè binè' noro'. Nèka bâdâ kètab, Pak. Èdhâbuwâghi dâlem kètab Al-Hayawan Al-Kubra, masalah tellor nèka, Pak. Kèng ghulâ ghi' ta' nemmo ghun ghulâ mèreng dâri sèttong kèyaè dâlem pangajiyân. Moghâ-moghâ manfaat. Pon, cokop, ojhân kabbhi. Pon, lanjut. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, èngghi. Dâri ka'dinto sè bisa ajunan pondhut dâri dhâng ghulâ, sèttong, ana' nèka amanah, èngghi. Nè'mat dâri Allah. Dâri ka'dinto Nafilah sareng rakanna sareng kaluwargana rèng seppona sadhâjâ asokkor mabâdâ acara malem mangkèn, èngghi. Sè kapèng duwâ', nyo'on du'a. Ana' nèka, Pak, mon pas terros ngalakonè kabhâghusân, bhâkal dhâddhiyâ kabhâghusânna rèng towana. Allahumma amin. Bân jhughân du'a sè palèng mustajab, du'ana rèng towa, wabil khusus rèng towa binè'. Èngghi. Dhâddhi rèng towa binè' du'aaghi pottra-pottrana sadhâjâ, wabil khusus sakalèyan sobbhu. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' poto sè soleh, sè solehah, èparèngè salamet. Èngghi, Pak, ngghi. Wabil khusus è jhâman akadhiyâ mangkèn. Èngghi, Pak, ngghi. Sè terakhir, sènga' mon terro ngaghungna ana', tè-ngatè dâlem cara proses ghâbây. Mon bisa awudu, Asholat du raka'at, nyo'on ka Allah. Ta' bisa maos bismillah saos. Mon la ta' bisa. Bâdâ remma. Èngghi, kor jhâ' taloppaè maos bismillah. È dâlem atè ta' ponapa, karna bâdâ riwayat, tako' mè' èampongè sètan. Mon bisa padâ akarep. Ajhâmo, padâ ajhâmo. Oh, nèka hebat. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, èngghi. Nyo'on pangapora, dhân kaulâ manabi bâdâ kacangkolangan, kakhilafan, kata'parjhughâ'ân è ajunan-ajunan, ka'dinto mèqdar takdir sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhughân kakorangan dhân kaulâ. Ihdinas siratal mustaqim. Wa akhir kalam. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.